Бур ӵукнаен, студиын Светлана Конникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кун Кенешлэн президиумезлэн ёзчиосыз кудӟытӥсь юонъёсын вузкаронэз чакланъя катлэсь Ижкарын быдэсъяськемзэ эскеризы. Кар администрацилэн та ласянь ужамезлы умой дунъет ӧз сётэ. Федерал закон ужаны кутскем дырысен Ижкарын 16 рекреационный зонаос висъямын. Отын кудӟытӥсьсэ юыны уг яра. Но кытысен кутско, но кытын йылпумъясько со интыос, рос-прос пусъемын ӧвӧл на туннэ нуналозь но. Югдур ушъяськымон ӧвӧл сурез вузась ларёкъёсын но. 34-зэ соосты сэрттӥзы. Нош 100-лэсь ятырез азьвыл сямен ик ужало. Судлэн соосты пытсан сярысь пуктэтэз вань ке но. Али Кун Кенешын законлэсь быдэсъяськемзэ эскеронъя нимысьтыз группа кылдытэмын луоз. Кӧня ке дыр ортчыса, ужпумез нош ик президиумлэн кенешоназ поттозы. Генеральной прокуратураысь ӧнерчиос шаерысь калыкен пумиськозы. Ижкарын соос 18-тӥ тулыспалысен 21-тӥ мартозь ужалозы. Прокуратураысь ӧнерчиос доры кыӵе ке шугъяськытӥсь юанъёсъя сюрон понна телефон пыр гожтӥськоно, номерзэ тӥ адӟиськоды экранъёсысь. Нош пумиськоны лыктыку вунэтоно ӧвӧл паспортэз. Шугъяськытӥсь юанъёсъя люкам ужкагазъёсты. «Долг» огазеяськон «Что такое Родина» нимам вожвылъяськон ялӥз. Со Вормонлэн 70 ар тырмонэзлы сӥземын. Конкурсэ вань мылкыд карисьёс пыриськыны быгато. Со понна сценариос, кылбуръёс, эссе но эскерон ужъёс гожтоно. Пуштроссыя Быдӟым Атыкай ожлы, ветеранъёслы сӥземын луыны кулэ. Конкурсэ 7-ысен 23 аресозь элькунысьтымы, Татарстанысь, Башкортостанысь, Пермь улосысь нылпиос но егитъёс пыриськыны быгато. Ужъёсты 17-тӥ куартолэзёзь куто. Вожвылъяськонлы йылпумъянъёс 22 инвожое «Что такое Родина» акци улсын лэсьтозы. Со Ижкарысь ялан ӝуась тыл дорын ортчоз. Вормонэз ваемзы понна медальёс. Можга ёросын ожысь ветеранъёсты но война вакытэ фронт мышкын тыршемъёсты медальёсын пусйизы. Туэ соосты 900 ветеранъёс басьтӥзы. Быдӟым Атыкай ож кутскем бере Можга ёросысь фронтэ 21 сюрс пала адями кошкиз. Кылемъёсыз гуртъёсы ужаны кылизы, предприятиосын тыршизы. Соос пӧлын вал Анастасия Тимофеева но. Туэ солы но медаль сётӥзы, вормонэз вайыны юрттэмез понна тау каризы. Война Можга ёросысь Чурай гуртысь Тимофеевъёслэн семьязы но пытьызэ кельтӥз. Быдӟым Атыкай ож кутскыку Анастасия Тимофеевналы 16 арес тырмиз. Агайзэ гуртысь мукет воргоронъёсын ӵош фронтэ басьтӥзы. Секыт уж кышномуртъёслэн но нылпиослэн пельпум вылазы усиз. Фронтэ кошкизы ваньмыз, кин мар ужа, весь вал но ӧй вал, кыскыса, геръез кыскыса гырыськомы вал. Пиняллёс даже турын весяллён, турнано вал ук, киын турнано, маштано, нуллоно, пиняллёс маштасько чистой, нулло вал эн. Кабан тыроно вал чистой. Вон беда вал, воксё война вакыт. Али со вакытысь тодэ ваёнъёс но туспуктэмъёс кылемын на. Анастасия Тимофеевна вера, ӵукнаысен бер ӝытозь соос нюлэскын ужазы, лымытӥ гуштылыса коръёс дасязы. Нош гужем сюрес лэсьтылӥзы, юрт пуктылӥзы. Улӥзы землянкаосын, сиськыны ӵемысь ӧз вуттылэ. Куд-ог дыръя гинэ ческыт сиён сюре вал, тӧдьы нянь, соку асьсэды зэмзэ шудоен лыдъязы. Ой, туж курадӟыса улӥмы. Сиён ӧвӧл, сием потэ. Ой. Сэре берлогес ини нош, марымын, Ижевскын автовокзал лэсьтыса, двухэтажный автовокзал лэсьтыса ужамы. Носилкаен второй этаже кирпич туптаськомы вал. Вормон нуналэз Анастасия Тимофеевна Можгалан пумитаз. Ӵапак соку апаез дорын вал. Шӧдтэк шорысь ульчаын «Победа» шуыса кесяськыны кутскизы. Собере ини веразы: тушмон вормемын. Бӧрдыса, вӧсяськыса, ӟыгыръяськыса соос Вормон нуналэз пумитазы. Туэ Анастасия Тимофеевналы 87 арес тырмиз, гуртаз огназ улэ. Курегъёсты возе на, сюдэ, алигес нылпиосыз кучапи вайизы. Секыт вакытъёс сярысь трос вераськыны уг яраты. Улонлэн котькуд нуналэзлы шумпотэ но оске, азьланяз таӵе вакытъёс ноку но уз луэ ни шуыса. Али умой ини, мар сиеммы потэ, сиськомы, юиськомы, шулдыръяськомы праздникъёсы. Азьло кадь медаз луы ни, конечно, сыӵеез медам адӟе ни. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россиысь улос кивалтӥсьёсъя рейтингын Александр Соловьёв 44-тӥ интыын. Уж быдэстэмын «Медиалогия» компание тулыспал понна. Толшорен ӵошатыса, Элькун тӧро 39 интылы вылӥе тубиз. Та рейтингын азьмынӥсьёс Москвалэн мэрез Сергей Собянин, Крым Элькунлэн тӧроез Сергей Аксёнов но Ханты-Мансийск улослэн кивалтӥсез Марина Комарова. Берпуметӥ интыосын Ненец, Бурят но Орловской улосъёслэн тӧрооссы. Будэ томна Приволжск улосысь кивалтӥсьёсын рейтингез басьтоно ке, Александр Соловьёв 14 интыысь сизьыметӥ интые ӝутӥськиз. Вераны кулэ, та рейтинг ивор вӧлмытӥсь сӧзнэтъёсъя кылдытӥське. Лыдэ басьтӥське, кӧня пол сое возьмато, верало, кызьы верало, умоен яке уродэн. Ашальчи Оки нимо ёрос преми сётон ужрад ортчоз туэ Алнашын оштолэзе. Котькуд аре 1994-тӥысен нырысетӥ удмурт нылкышно кылбурчилэн вордскем нуналэзлы сӥзьыса ёросысь тужгес усто, адӟем карымон но азьветлӥсь кышномуртъёслы сӥлы каро. Арлы быдэ куинь адямиез данъяло. Та дыр ӵоже Алнаш ёросын 68 адями Ашальчи Оки нимо премилэн лауреатъёсыз луизы ни. Эмчиос, пудо вордӥсьёс, мерлыко ӧнерчиос, котькудӥз аслаз удысаз азьветлӥсьёс луэ. Туэ ортчоно ужрадлы дасяськонъёс кутскемын ни. Толэзь пумын преми сётонъя ӧрилэн нырысетӥ кенешонэз радъяськоз. Дасяськон мынэ ни, сценарий гожтэмын ни, 2015-тӥ ар литературалы сӥземын бере. Соягес ик кутскиськомы, сценарий озьы гожтэмын, «Чагыр-чагыр гыдыке» шуыса нимаське. Чузъяськоз отын милям Григорий Верещагинлэн «Чагыр-чагыр гыдыке» кылбурез но, собере трос писательёслэн но кылбуръёссы чузъяськозы. Удмурт йӧскалык дӥськутлэн табере аслаз юртэз вань. Пичи Пурга черкогуртын удмурт дэремъёслы нимаз корка усьтӥз тодмо реставратор Татьяна Москвина. Удмурт дӥськут сярысь тодон-валанзэ узырмытыса вуиз милям ӵош ужась эшмы Юргис Алексеев. Удмурт шӧм шӧдӥське ини корка пырыку ик. Зэмос удмурт дӥськутэн тодматскыны лыктэмъёсты тубатын пумита удмурт нылкышно. Нош пушказ уж пӧзе. Кузё-кышно выль дэрем бордын тырше. Калык дӥськут дасясько бере, вот калык фасонъёсыз порма мед луоз шуыса, мар но со дауртӥсько. Дэрем вӧзы кулэ айшет, со вылэ кулэ кыӵе ке но дукес накидка порма, ведь. Но со туалам вакытлы мед тупалозгес шуыса. Татьяна Москвиналы таӵе юрт усьтыны мылкыд кылдытӥз удмурт дӥськут сярысь сюлмаськонэз. Берло дыре сцена вылын, интернетын ӵемысь адӟыны луэ удмурт дэремен дӥсяськемъёсты. Но удмурт дӥськутлэн трос тодметъёсыз, сям-йылолъёсыз чаклатэк кутӥсько. Кылсярысь, айшонэз бызьымтэ нылъёслы нуллыны уг яра. Асьсэлэн тодметсы мукет дӥськут люкетъёслэн но. Котькудӥзлэн аслаз нуллон дырыз но пуштросэз. Мынам вераме потэ, что татчы лыктыса можно тӥни со реставрировать карыны. Ну, валаса кадь кузятыны, пельпумъёсыз уг тэро ке, вӧсь картытэк дэремез тупатыны, ведь. Или кытчы ке сьӧрлось гуртэ мыно ке, или мукет шаере мыно ке, кыӵе ке но научной докладъёсын. Отчы умой дӥсяськыса мед мынозы кадь. Соин ик мед юалляськозы, кызьы ке дӥсяськыны. Ӧнерчи верамъя, удмурт дӥськут 300 ар воштӥськемын ӧвӧл. Ма сярысь со вера? Дэремез вуронэ, кылдытонэ выль ватсэтъёс пыртонлэн кулэлыкез ӧвӧл ни. Угось дэремлэн котькуд люкетэз мур малпаса кылдытэмын. Со мугор чеберлыкез, кин луэмдэ возьматэ, тазалыкез уте но мукет. Соин ик удмурт дӥськутлэсь огъя визьлыксэ утёно вылэм. Туж ӧпкелёно. Басмалэн улонэз кема ӧвӧл. Соин ик мон сое вераны туртӥсько, что раскопкаысь но ушедьтыны уг луы ни, ведь подразумевается уже, что было или не было шуыса. Соин ик басмалэн улон дырыз ӧжыт бере, соин но со фасонъёс эшшо быро кадь потэ мыным. Вашкалазэ ыштытэк, со бордын, наверно, любой мастерлэн ужез, данэз, синмаськымонэз. И тӥни озьы мед луоз вал, асьмелэн со дэрем бордын но шуэм кадь, кыл бордын но, кырӟан бордын но, фольклор бордын но, сылем-салем медаз лу, асьмелэн ваньмыз рос-прос. И асьмелэн со тӥни со рос-просэз воземмы луэ. Ог-огмылэсь юаса, ог-огмес индылыса, ог-огмылы ӟеч мылкыд сӥзьыса. Табере татын арнялы быдэ пумиськылонъёс ортчылозы. Удмурт дӥськутлэн юртэз вань мылкыд карисьёсты вите тодон-валанзэс муромытыны, йӧскалык дӥськутлэн визьлыкеныз, чеберлыкеныз матысьгес тодматскыны. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты. Соосын ми тӥледыз тодматом ӝытазе эфире потӥсь адӟытонамы. Ӟеч луэ.